helo. Mae'n braf iawn cael bod gyda chi unwaith eto heddiw. Wel heddiw, dwi am drio esbonio i chi hanes y Pentecost. A dwi am wneud hyn gyda un o'r rhain. Ia, balŵn. O! Lli dri eto, ia? Dach chi'n gwybod be sy'n gwneud i'r balŵn symud? Ia, gwynt. Roedd Iesu wedi gofyn i'r disgyblion fynd ar newyddion da allan amdano i bobl y byd. Wedi iddo fo fynd yn ôl i'r nefoedd. Ond roedd gan y disgyblion ofn gwneud hynny, a dyma nhw'n cuddio gyda'i gilydd mewn ystafell dan glo yn gweddio. Ond anfonodd Duw berson arbennig i helpu i fyw fel Cristnogion a gwneud gwaith Iesu. Roedd yn amhosib gweld y person hwn, ond roedden nhw'n gwybod yn iawn i fod gyda nhw, achos roedd fel teimlo gwynt pwerus yn chwythu arnyn nhw. Beth oedd enw'r person yma? Dych chi wedi clywed am yr Ysbryd Glân? Mae'n siŵr bod chi'n meddwl am gost wrth glywed y gair ysbryd. Ond person na ellir ei weld ydy'r Ysbryd Glân, ac nid rhyw nerth anweledig. Dych chi'n cofio stori Mair wythnos diwethaf a Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion, aroswch chi yma nes i Dduw anfon ei helpwr arbennig atoch chi. Wel, dwi am ddarllen hanes yr helpwr arbennig i chi rwan o Beibl bach y plant i ddod i wybod mwy amdano. Hwish! Roedd gwynt mawr yn dod o rywle. Rhythrodd y gwynt i mewn drwy'r drws ac yn syth ar draws y stafell. Hwish! Daeth tân hefyd efo'r gwynt. Fflamau bach o dan yn hofran yn yr awyr uwchben. Yna glaniodd un fflam ar ben pob person yn y stafell, ond chafodd neb ei losgi. Pan ddaeth y gwynt a'r fflamau bach o dan, roedd ffrindiau arbennig Iesu i gyd efo'i gilydd mewn un stafell. Dechreuodd pawb siarad, pawb ar draws ei gilydd, ond oedd neb yn deall y geiriau. Roedd pob un yn siarad mewn iaith wahanol. Helpwr arbennig Duw oedd wedi cyrraedd. Fe fydden nhw'n gallu dweud wrth bawb yn y byd am Iesu ar ôl hyn. Roedd llawer o ymwelwyr yn Jerusalem wedi dod o bell ag agos. Be sy'n digwydd? Be sy'n digwydd? Medden nhw. Mae rhywun yn siarad am bethau gwych y mae Duw wedi wneud, meddai un ohonyn nhw. Fe allai ei glywed yn siarad yn fy iaith i. A fi, meddai'n arall. Safodd Pedr ar ei draed i siarad efo'r bobl. Wedi dod i ddweud wrthych chi am Iesu rydyn ni. Sut yr afonodd Duw Iesu ein hachub ni ac i'n gwneud yn ddiogel. Ond fe adawsoch chi iddo farw ar groes. Ond beth allwn ni wneud? Oedd y cwestiwn ar wefusau pawb. Dweud wrth Dduw bod yn ddrwg gynnach chi ac fe fydd Duw yn maddau i chi, meddai Pedr. Yna, os byddwch chi eisiau, fe gewch chi gyd fod yn ffrindiau i Iesu. Y diwrnod hwnnw, fe ddywedodd 3,000 o bobl. Yden, rydyn ni eisiau bod yn ffrindiau i Iesu. Roedd yr Ysbryd Glân wedi dod at y disgyblion ar y Pentecost. Ystyr pente yw 5, ac ystyr Pentecost yw 50.
Felly mae Pentecost yn digwydd 50 diwrnod yn dilyn y Pasg. Ydych chi'n gofyn am help weithiau? Pryd fyddwch chi'n gofyn am help? I wneud eich gwaith cartre? I gau carau eich sgidiau? I ddysgu sut i reidio beic? I ddeall ystyr rhywbeth? Pwy fydd yn eich helpu? Dad? Mam? Taid a nain? Athro ysgol? Hwyrach eich bod wedi gofyn am help y bore yma. Hwyrach byddwch ddim yn deall yr hanes heddiw ac angen dad neu mam esbonio yn well i chi. Roedd Duw yn gwybod y byddai disgyblion Iesu Grist angen help. Help i gofio beth oedd Iesu wedi ddysgu iddyn nhw a beth oedd o wedi wneud. Fe wnaeth yr Ysbryd Glân i helpu nhw i ysgrifennu hyn i lawr mwyn i bobl fel ni allu dysgu amdano drwy ddarllen y Beibl. Roedd y disgyblion angen help i ddeall y Beibl. A i ddweud y newyddion da am Iesu wrth eraill. Roedden nhw angen help i ddangos cariad Duw at eraill. Ydym gallu gwneud hyn drwy rannu a bod yn hael, helpu pobl sy'n sâl. I fyw fel yr oedd Duw am iddyn nhw fyw. Bod yn garedig, amyneddgar ac yn y blaen. Ond nid Pedr ac Ioan a'i ffrindiau yn yr Eglwys Fore yn unig fyddai angen yr help hwn, ond disgyblion Iesu ym mhob oes, fel chi a fi. Mae'r Ysbryd Glân ar gael heddiw i'n helpu ni, ond rhaid i ni gredu ei fod ar gael a gofyn am ei help. Pa fath o help ydych chi angen heddiw gan yr Ysbryd Glân? Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd, a dwi'n mynd i weddio dros pob un ohonoch chi yn unigol hefyd. Gael i gyd. O Dduw, diolch i ti am yr hanes arbennig yma. Diolch i ti am yr Eglwys Gristnogol a'r cyfle rydym yn cael heddiw i glywed am waith yr Ysbryd Glân. Diolch am y Beibl a'i holl hanesion. Rho nerth yr Ysbryd Glân i ni ddeall a rhannu'r hanesion yma gyda ein ffrindiau. Gweddiaf dros ti sy'n gwrando heddiw. Gweddiaf i ti beidio bod ofn gofyn am help. Cofia bod pobl yn barod i helpu a gwrando arnat, ac yn barod i esbonio pethau i ti. Gweddiaf byddi yn gallu helpu eraill. Bod yn ffrind da yn yr ysgol. Bod yn frawd neu chwaer da yn rhannu ac yn dangos cariad at eraill. Gweddiaf y byddi yn barod i faddau a dweud sori ac yn tyfu i fod yn ffrind arbennig i Iesu. Gofynnwn i'r Ysbryd Glân dy helpu. Amen. Wel, mae'n amser i ni wneud pe bach o grefft. A mae'r dych chi angen papur lliwiau gwahanol. Os yn bosib, coch, oren a melyn. A byddwch chi hefyd angen darn o garbod, melyn sgynna i, unrhyw liw, a mae rhaid i hwn ffitio o gwmpas eich pen. A dyma byddwch chi angen stwfflwr neu glud i oed o yn sownd yn y cefn. Efo'r papur lliw, dwi am i chi greu fflam. 3 maint fel ein gwahanol, a'i glido nhw at ei gilydd i wneud y fflam. Dych chi'n cofio yn y stori? Doedd yna wynt mawr yn dod mewn i'r stafell a fflamau o gwmpas a glanio ar ben y bobl, ond yna neb losgyn iddo. Chi'n gweld hwnna? So ydy hwnna. Atgoffa chi o'r fflam. Mae'r Pentecost
yn reswm i ddathlu. Sut byddwch chi'n dathlu fel arfer? Cael parti? Wel, mewn mhob parti, mae rhaid cael balloons, a mae gennym ni ddigon o heiman does, a hefyd cacen. A dyma chi gacennau sydd yn atgoffa chi o'r fflam hefyd. So dwi'n mwynhau hi yma efo paned plwm 'ma. Mwynhewch a cofiwch, byddwch yn ddewr a gofynnwch am help. Hwyl fawr chi gyd. Hwyl fawr.